Pang titiang purun, Ratu, setata, setata titiang ngiring angan Palungguh Cokor Déwa. Wah, gelis mijil. Inggih Ratu, yén ya sapuniki sapepedan duwé wiradi rebreb jagaté, punapi sakadi Ida Hyang Baruna, langkung irama yati tata dana duwé Ratu. Bibi. Ujang. Ayo, ayo, mengkene, ori sapamijilan maka tuanta bibi. Yan kadiang punapa katon benta? Duh, dong Déwa Ratu, punapi sakadi Ida Hyang Berawi nyalantara iriki ring jagat Ratu? Ayo, kayeng sira Hyang Nini Berawi mangkana. Wiakti nénten wénten sané purun ring angan Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Kabinawa. Kabinawa. Mawibawa. Mawibawa sami Palungguh. Ojo kita amuji-muji paliwara. Boya ja sangkané titiang muji. Boya ja sangkané titiang ajum. Nika wantah kasuwiaktiannyané aturang titiang Ratu. Kalingke ya i manusa. Wiakti. Para watek déwata nawa sangané déwata catur lokapala. Para testes ngemanda kawibawan ira karura kara bibi. Wiakti nénten wénten sang sané purun ring angan Palungguh Cokor I Déwa. Apa ya marmitanian mangkana? Duaning Palungguh Cokor I Déwa ngelarang sahananing sastra aji mautama punika indik pangliak tapi purun tiang ten purun, tiang ten ngidang matimpuh niki pecah batis titiang wau. Asam urat niki, asam urat tiang lilik mrika wau. Patuh sakit nyi ajak mémé. Saking mawon ampurang titiang mangkin niki tiang majujuk. Oh, nyi suba majujuk to. Nggih, ampun tiang majujuk mangkin. Kadén mémé nu negak nyi. Nggih, tiang ngeliling wau nika kadéna bola tiang lép. Iya, patuh berarti sakit nyi ajak mémé. Mémé masila kejep sandi duri suba sakit masih batis. Niki sampun nyakit bisa ngubah dong wang jero besik ten bisa. Berarti tiang anu tangan lama niki nggih. Adéng-adéng nyi ngomong kuping mémé bongol. Aduh, ampura. Mémé. Eh, mémé, coba di orang mémé. Ada mémé. Masa tadi orang mémé. Ampura, aduh. Nah, tekar ulangi apa né orang ci busan to matur ajak mémé. Saru gremeng dingeh mémé. Aduh, ten purun titiang malih. Nak lengah niki, pelih pencang icen ban mau. Munyin nyi cara panak bikul. Nying-nying. Nggih, nak kéten tiang icen, eh. Sing dadi nak kéto. Sing dadi. Ih, olah enak wingking poyani ketut muni lampas ira rama ya mémé. Ayo, terus, terus, pedalangan Palungguh Cokor I Déwa. Cek, cek. agak sepi. Apa, waktu itu agak sepi juga gara-gara kan dan nanti kita mungkin apa, online. Apa tentang bikin ngelapin, jangan lupa nanti. Canggih. Ya. Caraka ulun Nyai ajak dadua sing kéto. Ayo, ya. Wadané mémé dini kelawan Nyai mamarengan ané madan di griya. Ayo, Palungguh Cokor I Déwa kairing antuk titiang jagatan. Yo, Liang yén keneh méméné bibi ada dini di griya sanur. Tapi sané mawinan gargita sajeroning kayun, tangkah titiang uning Palungguh Cokor I Déwa napi mawinan. Rehning para sisia-sisiané makejang subakti tekéning mémé dini ané madan di jagat sanur bibi. Ya, yén indik punika Ratu, sisia duwé sami subakti ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Palungguh Cokor I Déwa suéca ring panjak niki, nika sané mawinan. Asing sepakon sira Rama ya mémé. Tapi sakadi repotné Palungguh Cokor I Déwa baos, wénten-wénten niki sisia purun, panjak ten wénten sané purun. Sakéwala mémé. Ya, Déwa. Ana mangaran rwa bhinéda marwanten ikanang jagat natan sida pasahan bibi. Wiakti sakadi tel baos Palungguh Cokor I Déwa. Duaning wénten iriki ring jagat nénten wénten sané pisah pasah ring rwa bhinéda niki wénten iriki. Liang mula matemahan sebet sing kéto. Ya, liang wantah semeton katimpang sareng sebet punika. Wana suksekel rika angajanan sira Rama ya mémé luir kaya mangkin bibi apang pusira paweruha. Sakadi pucuk keka pucuk Palungguh Cokor I Déwa. Sakadi tunjuk tanpa warih anggan Palungguh Cokor I Déwa. Napi, napi sané mawinan? Sayuwakti sira Rama ya mémé anyiwi maka panugrahan sira Hyang Nini Bhairawi Paniwar. Sakéwala i mémé nglarang ané madan swadarmaning wong neluh Ngesti Nranjana. Kéwala i mémé kadalih nglaraken pangliakan ngamati-mati wong tanpa dosa. Niki sampun sebet teng titiang manah. Anggan Palungguh Cokor I Déwa kadalih ngamati-mati wong tanpa dosa niki sampun sebet manah titiang. Suba kadung macolék pamor anaké nglarang ané madan pangliakan bibi. Yén lakar nglarang ané madan pangliakan, satmaka cara petapan ya idia. Beneh, ban bibi nganggo idia, anggon bibi majejaitan, luung gunané idia. Pelih ban bibi nganggo idia, anggon bibi ngamatiang jelema, nebuk timpal, jelé. Gunan ya idia. Kéto masih. Swadarman mémé dini nglarang ané madan sastra aji pangliakan bibi. Suba kadung macolék pamor i mémé dini. Tuh ané ngranang bibi sebet. Nika sampun mawinan wénten gelarang napi-napi sampun masyarakat dumun curiga ten punika. Ampun nika bisa kéné, kaget ten si A, padahal ia ulung ka Dépok, ampun paduka coba di Dépok nika. Ariwus mimet tekané kanang semaya. Ramadya. Sepalan mémé jani dini suba ketalih nglarang ané madan pangliakan Luh Nesti Neranjana. Mumpung-mumpung mémé anyiwi maka panugrahan sira Hyang Nini Bhairawi. Jeg sepalanan. Yakti titiang sapunika jengah kenalan titiang. Jengah herang karena nasa-nasa rikang adnyanan sira Rama Yogi. Yakti titiang ngiring, ada I Sari teka, nangkang padué, parakné dodoané. Jelas dia bisa ngeliat, kenapa dia sembuh pada anu. Gustiné gitu, parakné apa ya, kayak anak gendang kan titiang di pasar. Nyang orang bisa ngeliat, Rai. Yang nulungin Belanda orang-orang yang bisa gendang, yang bisa kacang, itu anak perlu cokor di demo. Yan samangkana lah enak, atak para sisian-sisian ni mémé para sami. Wangrehaken ni kanang bukari, pang sepalanan jani suba mémé kadung gelus. Nggih, titiang kénten pangané. Atak para sisia-sisia ni makejang bibi. Gelunin nyaman-nyaman titiang makejang. Nggih, manah.